Yo guys, balik lagi. Gimana kabar kalian? Selamat pagi semuanya. Ini pagi bukan sih? Ya pagi menjelang siang lah ya. Jadi kali ini gue bakalan mukbang seperti biasanya. Tapi sebelum itu gue bakalan ngeliatin sebuah cuplikan nih. Jadi sebelum kita mukbang kita nonton cuplikan dulu ya. Yang sabar. Oke guys, langsung saja. Bar, kali ini gue mau ngajak lu ke kamar gue, Bar. Kamar rahasia gue. Oh, jadi ini banker lu ceritanya nih? Banker. Lubang perlindungan. Mantap guys. Jadi kali ini gue mau room tour sama Jackson ke ruang rahasianya Jackson. Apakah di sana ada sesuatu yang tidak? Oh, Tidak juga. tidak. Ayo kita langsung saja ke sana. Kameramen hampir jatuh. Ayo kita langsung saja ke sana, kita cek. Yuk. Nah, yang lu bilang tadi ini pintunya, Bar. Pintu rahasia menuju surganya gue, Bar. Oke. Ya. Nah guys, ini detik-detik kita bakalan masuk ke ruang rahasianya Jackson yang sangat sakral itu guys. Kita langsung masuk ke dalam. Nah, pelan-pelan Pak, masuk ya Pak. Nah, ini jadi ruangan tersembunyi. Apa ini Jackson? Nah, Banyak banget kulkas ini. Nah, Lu tagih listrik lu berapa? badan saya kan kulkas. Iya. Jadi gini, di tempat ini ada beberapa alat yang gue simpen, Bar. Sebenarnya kayak gue pengen makan es krim buat tamu-tamu kalau datang misalnya di ruangan. Gue di sana ada juice dispenser. Ini namanya juice dispenser, Bar. Oke. Ini juice dispenser mereknya Aurora. Gue beli. Cuma biasanya ini kalau misalnya buat tamu datang tinggal ya simple kan. Nah, Bisa langsung diminum? Hah? Bisa langsung diminum? Bisa. Jadi guys, cuman kamar Jackson aja yang ada dispenser langsung keluar jus orange juice ya. Kurang es? Udah pas. Udah pas. Mantap tuh. Kalau mau minum air putih tinggal buka. Ini ada chiller di sini. Oke. Ini kayak kulkas kecil, kita sebut nyebutnya namanya chiller di sini. Ini produknya dari Aurora juga. Nah, jadi kalau lu mau minum tinggal ambil aja air putih. Udah kayak di supermarket lah rumah gua. Makanya gue bingung dari tadi nih. Gue diemnya karena gue heran ini kamar apa supermarket. Ini ada lagi tempat es krim. Nah, tempat es krim. Nanti kan gua mau masak-masak nih, gua udah nyediain makanan buat lu. Ntar kita juga masak juga. Di sini buat dessertnya. Es krim ya? Nih, es krim andalan gua. Oh, ini namanya apa? Ini namanya glass freezer. Jadi sebenarnya kalau misalnya lu ke supermarket kayak gitu, di sini tuh biasanya ada buat es krim, terus ada kebutuhan misalnya buat nugget dan lain-lain. Nah, ada satu lagi nih, ini chest freezer, Bar. Nah, ini kan kayak sebenarnya kayak freezer yang di rumah kalau dibuka, nah ada kejutan dalamnya, Bar. Nah, ini yang buat masak. Nah, ini namanya adalah under counter. Jadi kalau biasanya lu lihat di kitchen kan ada yang atasnya buat panas. Nah, kalau ini gue cuma under counter doang. Jadi ini gue sediain buat lu masak di sini. Jadi kalau gue pengen ini, belinya di mana Jackson? Kalau lu mau beli buat di rumah lu, Kalau gue pengen beli tuh, nih, Pak. beli di mana? Di Sadana. Jadi kalau PT gua Sadana pengen beli, EKPA Mitra. Jadi Sadana. Sadana Terus- Equipment. tersedia juga di Tokopedia. Tokopedia. Jadi kalau mau beli online, kirim ke rumah bisa dari online kayak di Tokopedia. Kalau mau kunjungin websitenya juga tinggal ke sadanas.co.id. Jadi kapan ada hidangan makanan nih? Bapak di sana sudah tersedia. Tapi masak dulu ya. Hah? Jadi kalau nggak asik kalau nggak masak dulu. Yoi, jadi karena tadi gua ngelihat nugget-nuggetan, chicken wing, jadi alangkah baiknya kita memasak ya. Masak dulu biar lebih enak buat mempersiapkan buat tuan rumah. Jadi masak tamu. Nah guys, tadi kita udah makan makanan yang berat, saatnya kita mencoba dessert di bunkernya Jackson ini ya. Ya, jadi gua udah menyediakan sih. Ada stok juga. Di sini gua sediain gelato untuk lo. Jadi gua ada dua rasa nih. Yang ini dari Philo Gelato. Alright, ini ada yang rasa strawberry cheesecake dan yang kedua ada namanya Dutch chocolate. Itu kalau pesan biasanya dibuatnya langsung fresh harian ya, Bar. Jadi pas gua pesan dia langsung dibuat. Jadi bukan yang udah dibekuin. Nah kalau kalian yang pengen beli es krim Philo ini, bisa cek di kolom deskripsi. Menurut gua rasanya sih enak. Oke sih. Gue suka ini. Jadi si es krim tuh rasa sundae kayak gitu. Tapi kok beda sama gelato yang gua pernah makan ya? Ini lebih enak sih. Nah, thank you banget nih Jackson udah ngajak kita ke kamar rahasia lu. Room tour ya. Room tour. Ya. Terus? Semoga ruangan Jackson semakin banyak kulkasnya ya.
Ya, ini kayaknya kurang cukup banyak kan menurut lo ya? Kurang, cukup banyak. Oke guys, itu tadi kita udah keliling kamar Rasya Jackson. Habis itu kita bakalan balik pulang. Kita mukbang dulu kali ya? Wih. Yuk guys, bikin gua ke rumah. Kita langsung mukbang saja. Pertama kita nyalakan dulu kompornya, lalu kita masukin minyak. Gua pakainya olive oil, gaya-gayaan. Lalu kita masak, tumis bawang bombay. Juga bawang putih. Aduk-aduk sampai wangi, sampai harum. Lalu kita masukkan daging cincang. Ini daging cincangnya masih agak beku. Apa-apa lah ya. Lalu kita masak lagi, kita tumis lagi. Supaya daging cincangnya hancur. Dan tidak beku lagi. Sampai wangi, sampai harum. Kita kasih sedikit garam. Lalu kita masukkan susu putih murni. Kita masak sampai mendidih, sampai wangi, sampai harum. Jangan lupa masukin lada. Dan yang terpenting oregano, berlebih Italiano. Kita masak lagi. Tambah sedikit garam lagi. Biar asin. Nyapas. Lalu kita masukkan keju. Biar lebih kental dan lebih gurih. Nah, itu lupa ke parut. Jadi agak tebal, nggak apa-apa. Aduk-aduk sampai wangi, sampai harum. Terakhir kita masukkan pasta fettuccine, sudah gue rebus sebelumnya. Oh iya, apinya jangan lupa dimatikan. Setelah itu baru diaduk, dicampur biar rata. Selesai. Yo guys, ini makanan udah jadi. Wah, aromanya ini mantap banget, parah sih ini. Ini bikinan gue sendiri. Ya, sebelum makan kita baca doa dulu. Baca doa dimulai. Amin. Yuk, nih kita tambah buat kalian. Lu gigit, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Sumpah ini enak banget, parah. Dagingnya berasa, rasa oreganonya pas, gak terlalu berlebihan, dia juga gak kekurangan. Pastanya al dente, creamy banget. Kayak gini berasa, susunya berasa. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Nih guys. Ya. Mau gigit sekali.
sekarang juga. Mantap, bismillahirrahmanirrahim. Nih guys, buru gigit. Ini ada sausnya. Gigit sekarang juga. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Lebih nendang. Hujan. Wow. Baru gigit sekarang juga. Gigit. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, bismillahirrahmanirrahim.
Kelar guys. Oke guys, itu tadi pasta carbonara pakai ayam goreng crispy ala Chanboy Kun, right? Enak parah sih, kalian juga bisa buat, bikinnya simple banget, gak ribet. Oke, gua akhirin aja video ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. See you in the next video guys, bye. Salam anak kos. Bye. You look so